Hama ni cyo kintu maze kubona abaririmbyi b'Abarundi bahuriyeko bafise en commun? Ubukene. Hello guys, ni sawa, murameze neza? Je meze bien cyane gose nkuko vyama. Hama toke toke yacu no munsi tuvugana ku baririmbyi b'Abarundi. Let's go. Bite? Ni sawa. Sawa. Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Witwa nde? Eliasha. Abdul, nawe witwa nde? Je nitwa Bernice. Je nitwa Ken. Axel. Siriac. Axel, ndakubaza. Ego. Nta muririmbyi w'Umurundi muhuye wo musaba agusigurire ibintu ahora aririmba. Nuwa. Fizo. Ego. Fizo yaririmba ibintu bitari clair. Rimwe rimwe aravuga ngo urukundo ngo ni ingwara. Nanje nararondeye ivyo ari vyo. Ni malaria canke ni typhoid. Wa mbere ni Kiriku. Ego Kiriku arashima. Ego. Ya ndirimbo yiwe ibisusu. Ibisusu wewe. Afite ibintu byinshi sindabitahura neza mu Nka B-Face. Aririmba ibintu udatahura. Nta na kimwe ndatahura vraiment. Umu Ash. Bidondo kweli. Bitondo. Numva ntibuka n'indirimbo. Nta nimwe wibuka. Cyane ko aririmba Igiswahili. Oya. Nuko aririmba ibintu bitajanye. MB Data. Mwirya ndirimbo yiwe ivuga sindi kibamba. Hariho amajambo menshi ntatahura. Yego. Hama ni cyo kintu maze kubona abaririmbyi b'Abarundi bahuriyeko bafise en commun? Ubukene. Benshi mbonye ko bareka abaririmba benshi. It's okay. It's okay. iPhone. Bose barishima. Yego. Really? Yego. Bose nyine. Gusa ari umwe wenyene. Amera imboye. Abantu niyo yitonda vraiment. Okay. Shaka umbwire ingeso urabona muri bus ukavuga uti ibintu abantu tugendera muri bus turakwiye kubiheba. Kwicarana abantu inyuma ari bane bavyibushe bose atanumwe ayonze. Ora akantu nkanje Ego basi oya ntugafyonda turagashiramo nyene nk'akarati nyene kwaje kugira ibintu bipangike neza ivyo none. Ari nyinshi me imwe ya mbere Jenshi Nguni. Utafise ijana nwinjire mu bisi yanje. Yo bantu b'Imana mudufashe mureke kutugunda. Mureke kutugunda kuko biratubabaza. Nk'umuntu yonze ukazumva hari inyuma ngo uwo yonze nagenda hari inyuma. Peace out. Peace out. Peace out. Peace out. Peace out. Yeah. Yo inda yanje yagiye kabaye.